1er de l'an 1861. Écoutons. Minuit sonne, et la cloche sonore semble jeter au vent le glas des trépassés. Écoutons ce que dit l'airain qui vibre encore, emporté par le temps dont le souffle dévore. Un an vient de s'enfuir dans les siècles passés. Un an vient de sombrer sur l'océan des âges. Et la main du présent lui jette un linceul noir. Son premier matin, l'air était sans orage, le ciel pur et serein, l'horizon sans nuages, et son premier soleil fut un rayon d'espoir. Mais à peine avait-il, sur la mer onduleuse, laissé flotter sa voile au souffle du midi, que la foudre sortant d'une nuit orageuse vint fracasser le mât de la nef et voyageuse. Et la vague écuma sur son flanc arrondi. La nuit couvrit le ciel et s'étendit sur l'onde. L'outan fit retentir son râle de géant. Et l'esquif emporté par la vague profonde s'envoilera longtemps sur l'abîme qui gronde et sombra tout à coup dans le gouffre béant.